Musidɓe, on belbitaama ndaarugol vidéoji tati jiɓaaɗi ɗin, si arono vidéo nayaɓo ɗo. Haray fii on waawa faamude explication on, hara na on fuɗɗoɗo. Jooni haray ko honto mi faala en arande fahin tun, mi jonna on mise seeɗa, exemple ji seeɗa, wondema e fii ko mi woni on haalande fii mun kon e ɗo. Jooni ɗen mise ɗen mi jonnata on ɗon, haray ko haalude fii ko jooni en aray ɗo kisan, en alay juutinde, ƴehen ka Pular e ka haala Hébreu e Arab. Jooni ka Pular, a teddinay goɗɗo yeeso makko e ɓaawo makko. A teddinay goɗɗo yeeso makko e ɓaawo makko. Jooni, si mi innay baaben an, si ko ɓaawo maɓɓe, ko mi innata ko kamɓe. Ɓaawo maɓɓe, on nanii ɗum no ɓaawo maɓɓe. Mais ka Aarabu e ka Hébreu ɗum alaa ton, ko ɓaawo makko. Baaben an ko e ɓaawo makko mi innata. Ka Aarabu ɗum woni huwa. Huwa ma innahu. Donc, wanaa ɗum on ɓe on alaa fii ka haala Aarabu e ka haala Hébreu, kamɓe ɗum on alaa. Ko teddinta on tigi ko e yeeso makko. A ɓaawo makko a teddintaa mo. E ɓaawo makko a teddintaa mo. Ka Pular non yeeso on tigi e ɓaawo on tigi. Yeeso on tigi e ɓaawo on tigi. Si ɗa haalude fii makko, ko a teddinay mo. Jooni, wano ka Arabu kan, kamɓe ɓe alaa few wi'ugol goɗɗo teddingol mo, teddingol mo, ko fii honɗum kamɓe, singulier on, singulier on ka Arabu ko gooto. Pluriel on ko fuɗɗi ɗon ka tati. Ka tati. Ko à partir de tati woni pluriel. Ɗi haalaaji luttuɗi ɗin, ko à partir de ɗiɗi woni pluriel. So en ƴettii ka français, maa ka anglais, maa haala wo haala e nder indo-européen on. Ka ƴettuɗo wo pluriel on ko fuɗɗi ka ɗiɗi. Sinaa ka Arabu, ka Arabu pluriel on ko fuɗɗi ka tati. Ko fii non ɗiɗi on kamɓe ko dual. Ɗiɗi on ko dual, ɗum on ko partiiji tati ɓe mari kamɓe. Ɓe mari partie singulier, ɓe mari partie dual, ɓe mari partie pluriel. Donc, dual on woni ɗiɗi. Ka ɗiɗi, ɗum on, kamɓe ɗum on ko dual, na pluriel non. Donc, kamɓe, si a inni goɗɗo vous, si ko wano français ɓe innirta non vous, kamɓe ara ɗum ɗo woni pluriel. Ara ɗum ɗo woni pluriel, na wonata singulier. Donc, jooni, si miɗo faalaa wi'ude ka Arabu, ko baaben an yehi, ko baaben an yehi, ko kamɓe yehi, jooni o yi'i ɗo, ko baaben an, ko kamɓe seeni ma yehi. Baaben an ko kamɓe seeni ma yehi. Jooni non ka Arabu, non. Ka Arabu ɗum alaa ton, ko a baaba, ka hono so ko a innata abi, huwa allazi hadir. Abi, huwa allazi hadir. Donc, ko kamɓe seeni, abi, baaben an, huwa, huwa, ko kanko, ko kanko. Allazi, huwa, allazi, ko kanko, ko kanko. Ko on ɗon woni, non, kanko on woni huwa, ko on woni allazi, ko kanko, huwa, huwa allazi, huwa allazi, huwa allazi hadir. Donc, jooni ko kanko woni ko ari. Ko kanko woni ko yehi, pardon. Kanko yehi. Ko baaben an yehi. So en ƴetti fayti exemple goo, o leyɗo ɗo, ko kamɓe addi. Ɗo, baaben an, ko kamɓe fayti, ko baaben an, ko kamɓe addi. Kamɓe addi. O wi'i ko baaben an, ko kamɓe addi. Donc, ɓe on ko pluriel non. Ɗum woni teddingol. Non, ka na pluriel, ko teddingol non. Na pluriel non, ko teddingol. Donc, ka Arabu, ɗum on kadi alaa. O yi'i ka Arabu kadi fayti, hino huwa on. Hino huwa on. O wi'i, ko kamɓe addi huwa allazi ahdara. Haa on woni L apostrophe on ɗo. Haa o mo yi'oton ɗo woni L apostrophe on, la on, qui l'a apporté, ko kamɓe addi. Jooni, fii no faamiron, o wi'i ɗoo kadi e hino huwa on. Fahinti huwa on ko kanko. Huwa allazi, ko kanko. Wonaa kamɓe. O yi'i. Donc, ɗoo jooni, si a inni huwa allazina, hara woni pluriel. A tawi de, hara woni ɓe buy. Huwa allazina, hara woni ɓe buy. Donc, ɗon o yi'i ɗon kadi ko serti kon. Donc, ƴetten kadi fahinti misal goo. Misal tammal. Wi'ugol ko kamɓe, e hino kadi fahinti ɓe on. Ɓe ko nii winndirtee, ɓe ko nii winndirtee, naa B, maa H, B, H, non, wano maa ɗum winnugol ɗo, D, H, non, ko nii, ɓe on ko nii winndirtee. Ko kamɓe ɲaami, ko kamɓe ɲaami, ka Pulaar ko nii winndirtee, ko kamɓe ɲaami. Donc, ka français, ɓe wi'ay, c'est lui qui l'a mangé. Ko ɗum, c'est lui qui l'a mangé. Donc, ko kamɓe ɲaami ɗum ɗon. Donc, on no. E fii no faamiron. E ɗoo kadi, o yi'i ka français kadi, ko lui, lui, kanko, kanko. Kanko, kanko, lui, lui, kanko, kanko. Ɗoo ko ɓe, ɓe. Teddungal, teddungal. Ɗum ka Arabu kadi, ɗum ɗon kadi alaa. O wi'i fahinti kadi ko huwa allazi akalahu. Wi'i, huwa allazi akalahu. Donc, ko kanko ɲaami. Donc, o yi'i fahinti alaa ko juutini ɗaɓɓutugol. Donc, o yi'i ɗi jeyda. Ko fii honɗum si ɗa waɗude comparaison e haala, inna awa o yi'i ɗum ɗoo no yaadi. Wonaa ya ƴettu jooni inna Français e Pulaar, kono Français e Pulaar no yaadi. Ko fii honɗum Français, non, Anglais e Pulaar no yaadi. Ko fii honɗum Anglais inna ono soodi oto. Français kadi ono Pulaar kadi inna oto. Oto hari alaano. Ɗum ko e waɗde woodi. Ɗum ko waɗeede woodi. Donc no waawi ko ko waɗaa ɗoo, ɗum ɗon sinca. Kan haala ɗon sinca. Donc wonaa no ndaarirtee few. Wonaa no ndaarirtee few. Ko huunde piiji wonnooɗi ɗin ka ƴi'e o wonnoo kon. Donc wano sifa wano ɗoo ni, o teddingol ɗoo. O teddingol ɗoo, en yi'ay ɗoo exemple, mi darna ɗoo kadi o vidéo, en hewtay e vidéo jowaɓo on. Haray miɗo invita on abonnagol e chaîne on, e continue en fahinti ndaargol, en waɗa exemple ji taw seeɗa, e si continue. Haray, o invita on abonnagol e vidéo ji hikkuɗi ɗon ɗi. Haray, no min niɗon non, on jaaraama, miɗo yetta on partage o vidéo, abonné.